Batang Berita Iban sehari tu. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka Nyagam Reti Merdeka enggau Numbuh Gempung Malaysia Ke Bendar. Lundu Sematan ulih diangkat nyadi tapak ngelanchar satelit. Pelajar kunchi nyikap Sarawak ungkup industri aeroangkasa. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Isi berita Iban dipun enggau rambai jaku Malaysia Madani, Jiwa Merdeka ke dipilih serimbai ngintu Hari Malaysia 2024 nya pesan khas ngagai semua rayat Malaysia ngenegap enggau nyaga mereti kebendar merdeka dalam ati diri genap rayat ti taluk ke menua. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah Hari Malaysia ke dirami kena 16 September ninting taun nyadi nalan genap komuniti ngingatka pengawa numbuhka Gempung Malaysia ke ngaul Tanah Melayu, Sabah enggau Sarawak sereta Singapore suba. Berebak enggau nya, iya ngarapka kaul penyerakup rayat Sarawak kelebih agi terus tekuh enggau semangat bebakih begulai ngemansangka Sarawak enggau menua sereta nempa rebak madani ke ngembuan ulah menyana enggau seruran taluk ngagai Ibu Pertiwi. Iya bejaku munyi nya ba jaku pesan khas serimbai ngintu Hari Malaysia 2024. Ku Datuk Petinggi Abang Zohari, sepemanjai 61 taun Sarawak dalam gempung Malaysia, wilayah tu terus nyingkang maju enggau besemekih ba mayuh pengawa dikena negapka ekonomi. Iya madah perati negeri tu nuju polisi nambah ekonomi meruan belalauka pemansut baru enggau ekonomi digital. Nambah ke nya ku iya, chara baru nya dikena nimpakka Strategik Pemansang Udah Covid 19, PCDS, 2030 ke meri perati ngagai pengelantang ekonomi, nyerangkung sosial enggau pemerah rampa menua nyadi batang pengawa nguing ngagai Sarawak nyadi sebuah wilayah maju bepenatai pemisi tinggi manggai taun 2030. Nya alai ku iya, Sarawak majak ke mua enggau penegap ke bisi enggau nyapai penyulut nyentuk diaku Bank Dunia nyadi sebuah wilayah bepenatai pemisi tinggi. Seraya kandang menua Lundu Sematan dikelala nyadi endur ke ulih diangkat nyadi tapak ngelancharka satelit menua. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pemutus nya digaga laban menua Lundu Sematan semak garis Khatulistiwa. Ku iya, pekara nya udah dirandau ba Aum Perambu Fizikal Menua ke betuai ke Menteri Besai, Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam bulan nyentar dai. Jadi kita kena pasti kawasan mungkin dekat Lundu Sematan kerana nya lebih dekat dengan Khatulistiwa tu kan equator. Jadi kita bekerjasama dengan agensi Aerospace Malaysia bersama dengan kita dan kita mesti apa nama bersedia dari sudut apa nama tenaga. Iya nyebut pekara nya lebuh dirandau pemberita pengudah ngerami ngelancharka Opis Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti, KPWKM, Kembara Kasih 2024 enggau bejadi Palan Bantu Sosial Menua nya, PSSS, mindah kin kitu di Kuching Waterfront ditu Hari Minggu. Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari madah, industri aeroangkasa nyerangkung maya sukut nyengkaum satelit, semikonduktor ngaga chip, dron enggau bilun. Nya alai ku iya, Kolej Universiti ICATS enggau Universiti Swinburne udah dipadu nanggam kerejasama bejalaika program Sarjana Muda Kejuruteraan Aeroangkasa baru ngambi nempa pengeraja landik ungkup industri nya dudi hari. Kelimpah ari nya, iya madah ke Perintah Sarawak nengah Opis Tanah enggau Survei mega bekerejasama enggau Universiti Teknologi Malaysia ngulihka baru data geologi satelit. Dulu ari nya, lebuh bejaku ba mua mayuh, Datuk Patinggi Abang Zohari madahka pelajar beguna endar dikena nyikap Sarawak ungkup industri aeroangkasa ke deka nyungkak pemansang ekonomi negeri tu dudi hari. Kata lain bermakna kita hendaklah melatih anak kita dalam industri aerospace. Sebab itu kita wujudkan Fakulti Aerospace di Universiti ICAT dan anak kita dapat dilatih dari sudut komponennya, dari sudut penerbangannya dan dari sudut value chain-nya yang akan memberikan pekerjaan yang lumayan kepada mereka selain daripada pertanian kita yang menggunakan teknologi. Ba pengerami ke sama, Premier Sarawak bisi nyuak ke replika cek ngagai 10 palan penyuman dalam komuniti PPDK. Penerima ceknya datai ari raban PPDK Wawasan Harapan Kampung Buntal, PPDK Petra Jaya, PPDK Kem Penrissen, PPDK Mambong, PPDK Singai, PPDK Seri Satok, PPDK Samarahan, PPDK Gedong, PPDK Bestari Siburan enggau PPDK Hidup Mesra Teng Bukap. Datuk Patinggi Abang Zohari mega udah ngelancharka KPWKM Kembara Kasih 2024 ke ngawal konvoi 8 hari ari Kuching ke Lawas datai ari 24 entukar enggau 4 aset nyengkaum van enggau bas agensi dikuasa KPWKM. Nguyang ngagai berita bukai. Pengerami Pulau Bruit 2024 ke diatur pengelama seminggu tembu diatur kena hari Minggu ngau pengawa nangguh dipenyadi ke Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah ngau Ukas Dato' Abdullah Saidol. Urung 5,000 peranak Pulau Bruit ngau kandang menua ngelinginya bisi datai ke Tabak Rural Growth Center RGC Semop ngambil ngericah ke pengeraminya. Lebuh berjaku ba mua mayuh, Dato' Abdullah madah ke pengerami sekali tu udah meransang ekonomi menuanya nengah kaul orang dagang dia bak pemandang berjual engau aktiviti berdagang. Ko iya kandang 3 hari kepenudi pengeraminya diatur bala pedagang ke ngambil bagi mujur ngerikod hasil berjual manggai 200,000 ringgit. Penyampau hasilnya koya nyenggala mana ke pemujur pengerami nintiang tahunnya, Ukes Mina bisi tuju ngerapit kaul antara komuniti aja tamerik peransang ngagai dagang miet tumbuh. Ari timbal ke mana diterimanya, dia Kaban Kunsil Negeri Adun Sembob nya andal ke pengeraminya dekatnya di pematak besar ukai semina ngerapit ke kaul dalam komuniti aja tamega mata peranak puku engau pengusung ari menua luar lalu nyungkap pemansang ekonomi Pulau Bruit. Pengerami nangguhnya diricah ngau pemerintah main asal ari grup Sri Tandi yang kaum lagu ari artis terbilang Baka Bob Yusuf, Insinyur Radzi, Fiza Busman ngau sekedar artis menua tau. Utai kenarit ati bala pengusung, sidak mega bisi peluang menang bermacam prize cabut tiket bernasib yang kaum kereban elektrik, telefon pintar, komputer riba, ensikal ngau batam prize ianya motosikal. Sama datai pegawai pelilih Daro, Zul Usop, pemanca bangsa Melanau Daro, Bujang Razli, penghulu Suib Basnu, penghulu Katib ngau penghulu Wahab Gelugo. Ngena konsep mini Agrofest, pengerami Pulau Bruit 2024 memandang ke pengawak berjual ke hasil bertanam bertupi ngau berikan nyengkaum produk menua tu bakal lumek salai ngau sesa unjur. Kelimpah harinya bermacam aktiviti narit ati bisi diatur bakal main ngau lumba, main asal, pelajar ngau pengawak dagang. Seraya di Sepawah, penyarah kup nyadi elemen berguna dikena nempak menua maju. Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas Madah genap menua patut teransing nentu ke penyerakup tu terus dikembuan dalam komuniti ngambil Malaysia diaku nyadi menua maju dengan ngembuan rakyat bisi runding kelas 1. Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Sabannya Madah Nengah penyerakup menua ngau rakyat dekat mansang ngau semangat ulah menyana penaluak serta pengangkun ke menua dekat terus ditan begulai. Yang ibar jakunya lebuh jadi ke program Kembara Merdeka Jalur Gemilang 2024 Rengat Peliliah Betong Kena Arenam. Bermacam aktiviti diatur dikenangi program diatur Upis Pemadah Malaysia Peliliah Betong ke diatur di Balai Komuniti Sepawah. Sama datai Kaban Parlimen Betong Dr. Richard Rapu, Residen bagi Menua Betong Richard Michael Abu Nawas, Direktor Opis Pemadah Sarawak ke nyadi tuai Konvoi Kembara Merdeka Jala Gemilang 2024 Helmi Hamid, Pegawai Pelilih Betong Alfred Geling Ason sereta bala tuai raban bansa ke bukai. Lalu berita ke penudi pasal Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Dato Amar Muhammad Afia Awan Nasar disempulang bini Puan Sri Datin Amar Fatimah Muhammad Iskandar ngari ke Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar udah datai ngerichah pengerami makai selamat serimbai ngintu pengerami Hari Malaysia Rengat Sarawak 2024 ke diatur di Masjid Bandar Seri Aman Kenari Minggu. Penatai iya disambut enggau ati lantang Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi enggau Pemansang Datu Doktor Muhammad Abdullah Zaidel ke ngarika Sekretari Perintah Sarawak Dato Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki. Pengerami makai selamat nya mega bisi digulu Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi sereta Sapit Menteri Pemansang Indu Nememit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Mohamad Razi Setan. Pengerami dipun enggau macha Yasin enggau sembiang makai selamat ari Imam Besai Sarawak Sahibul Fadilah Datuk Mustafa Kamal Ahmad Fauzi dintudika licha khas ke dikenataika Mufti Sarawak Sahibus Samaha Datu Kipli Yasin. Pengerami tembu enggau pengerami makai lemai ke diatur jelan pengerami enggau terima kasih. Pengerami makai selamat nya siti pelasar beguna ukai semina ngangkatka ari Malaysia aja tang mega ngerapitka kaul antara bala tuai enggau rayat negeri tu. Pengerami Ari Malaysia Rengat Sarawak 2024 tu mandangka semangat penyerakup enggau begulai bebai dikena ngingatka reti merdeka enggau terus nyadi pugu ngagai pengelantang negeri. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ngujungka buletin enggau Vision Premier 2030 PCDS. Ukas #SaluranInformasiRayat. Visi Premier 2030. Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, kerajaan negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat tujuh teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan enam sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, perlombongan, perkhidmatan. Disokong oleh tujuh pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier Sarawak Maju 2030.